Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бӕстӕйы разы лӕууӕг хӕстӕ ӕнтысгӕ скъуыддзаг кӕнын Владимир Путины ӕрвыстӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырдмӕ. Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ныхдуртӕ комкоммӕ эфиры уадзӕг уыд Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Экономикон блокадӕ Приднестровьейы къухдариуӕгад сиды ӕххуысмӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Ӕхсӕнады царды иууыл ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнты райрӕзт, Ныгуылӕны бӕстӕтимӕ ахастытӕ, бирӕсывӕллонджын бинонты фарс балӕууын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ банысан ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины ӕрвыстӕджы Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырдмӕ. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операцийы фарстмӕ ӕмӕ банысан ӕрцыд, ӕппӕт хӕстӕ дӕр ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзысты. Владимир Путин абон сарӕзта ӕрвыстӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырдмӕ. Дыууӕ сахаты раззагӕй та дыууӕ сахат ӕмӕ ӕхсӕз минуты Уӕрӕсейы президент ӕрдзырдта нӕ царды ӕппӕт фадгуытӕ ӕмӕ фӕдыздӕхӕнты райрӕзты тыххӕй. Ӕрвыстӕджы фыццаг хай ныхас цыд ныгуылӕн бӕстӕтимӕ ахастытӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы бахъахъхъӕныны фӕдыл цы мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Так называемый Запад с его колониальными повадками, привычка разжигать по всему миру национальные конфликты стремится не просто сдержать наше развитие. Вместо России им нужно зависимое, угасающее, вымирающее пространство, где можно творить что, все, что угодно. По сути, они хотели бы сделать с Россией то же самое, что сотворили во многих других регионах мира, в том числе на Украине. Принести в наш дом разлад и ослабить нас изнутри. Но они просчитались. Это сегодня уже абсолютно очевидная вещь. Столкнулись с твердой позицией и решимостью нашего многонационального народа. Наши солдаты и офицеры, христиане и мусульмане, буддисты и последователи иудаизма, представители разных этносов, культур, регионов на деле лучше тысячи слов доказали, что вековая сплоченность и единство народа России – это колоссальная, всепобеждающая сила. Вместе, все вместе, плечом к плечу, они сражаются за одну общую родину. Мы все граждане России. Будем вместе защищать нашу свободу, право на мирную и достойную жизнь. Сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕдыл, цыран активон хайад исынц хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр Владимир Путин цыбыртӕй ӕрдзырдта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, операцийы ӕппӕт хӕстӕ дӕр ӕххӕст ӕрцӕудзысты. Не мы начали эту войну на Донбассе. Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы ее закончить, искоренить нацизм, решить все задачи специальной военной операции. Защитить суверенитет и безопасность наших граждан. В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы. Уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытӕ дыууӕ азы цалдӕр миллиард сомы арвыстой волонтерон организацитӕм фронтӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Нӕ хъайтартӕ зонынц, ӕппӕт бӕстӕ семӕ кӕй ис, уый. Владимир Путин ӕрсидт хицауады ӕппӕт органтӕм, цӕмӕй балӕууой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонты хиуӕтты ӕмӕ ӕввахс адӕймӕгты фарсмӕ. Хочу отметить работу фонда «Защитники Отечества», усилия Комитета семей воинов Отечества, других общественных объединений. Прошу все органы власти и впредь делать все, чтобы поддержать семьи наших героев, родителей, жен, детей, которые переживают за самых близких, дорогих им людей, ждут их домой. Признателен парламентским партиям за консолидацию вокруг национальных интересов. Политическая система России – одна из опор суверенитета страны. Будем и дальше развивать институты демократии. Никому не позволим вмешиваться в наши внутренние дела. Ныгуылӕн йӕхӕдӕг бирӕ бӕстӕты расидт конфликттӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе йӕхӕдӕг фӕнд кӕны Европӕмӕ бабырсын. Заговорили о возможности отправки на Украину натовских военных контингентов. Но мы помним судьбу, судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными. Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕрвылбон дӕр сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты чи ис ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы цымыдистӕ бахъахъхъӕныныл чи тох кӕны, уыдонӕн. Ӕппӕт адӕм дӕр сӕ сӕр ныллӕг кӕнынц уӕ хъӕбатырдзинады раз. Уӕрӕсе алы хатт дӕр хъуыды кӕндзӕн йӕ хъайтарты сгуыхтдзинад. Весь народ преклоняется перед вашим подвигом, скорбит о погибших, и Россия всегда будет помнить своих павших героев. Объявляется минута молчания. Бирӕсывӕллонджын бинонты фарс балӕууын у нӕ бындурон монон равзӕрст, банысан кодта президент. Ахӕм бинонтӕ хъуамӕ суой норма. Ахӕм хъуамӕ уа уӕрӕсейаг ӕхсӕнады царды философи. Президент бахаста фӕндон, цӕмӕй адарддӕргонд ӕрцӕуа ӕртыккаг сывӕллоны райгуырды фӕдыл кредит раттыны программӕ. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Аст хӕстоны, аст ирон хъайтар фырты. Уыдон хъӕбатырдзинад нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн ам байгом стенд хӕстонты хуызистытимӕ. Ахуырдзаутӕ сын бакастысты сӕ биографитӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сын ӕрымысыдысты сӕ рухс нӕмттӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс номарыны нысанӕн абон Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы байгом сӕрмагонд стенд сӕ хуызистытимӕ. Ацы скъолайы аст хӕстоны уыдысты ацы скъолайы рауагъдонтӕ. Уыдон хӕсты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй сӕ рухс нӕмттӕ фыст ӕрцӕудзысты цы скъола фесты, уый къулыл. Стенд байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд Хъахъхъӕнынады министрады минӕвар Сабанты Иналӕн ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Джиоты Рудикӕн. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Бахъаты Андрей, Джиоты Марат, Хъазиты Руслан, Тедеты Алан, Багаты Алан, Гӕбӕраты Сослан, Гасситы Баграт ӕмӕ Бестауты Ацӕмӕз. Алчидӕр сӕ сӕ фӕстаг сулӕфты онг ӕххӕст кодта йӕ разы ӕвӕрд цы хӕс ӕрцыд, уый. Абон сӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕмкъласонтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ ӕрымысыдысты уыдон рухс нӕмттӕ. Ваши дети – герои. Мы вот с Азой Александровной сидим и вспоминаем ваших детей, не как будто их нет, а вот как будто они есть. Вот вспоминаем, как они вот сидели. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕдзард хӕстонты биографитӕ. Джоев Марат Георгиевич в 1994 году поступил в первый класс пятой школы, которую окончил в 2005 году. Все детство и юношество Марата пришлось на период противостояния осетинского народа грузинским фашистам. С первого класса он наблюдал, как во дворе школы хоронят жертв насилия грузино-осетинского конфликта. Уже тогда Марат принял решение встать на защиту Родины. Принимал участие в войне 2008 года в составе миротворческого батальона. 28 февраля 2022 года, практически сразу после начала специальной военной операции, Джоев Марат с группой своих друзей в качестве добровольцев уехали в зону СВО. Хъайтарты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕймӕгтӕн фарс балӕуды ӕмӕ ныфсы ныхӕстӕ загътой нӕ республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. И мы все с вами прекрасно понимаем, что лица и имена наших родных будут жить до тех пор, пока мы их помним. И это наш, я бы сказал, первичный долг и наша ответственность. Не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт дӕр у фӕндзӕм скъолайы рауагъдон. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕмардуӕвӕг хӕстонтӕй зонгӕ уыд алкӕимӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зарджытӕн сӕ фылдӕр уый ныффыста сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджыты номыл. Ракахар кодтам ам конд уыдысты куыд Фыдыбӕстон хӕсты хъайтарты нывтӕ, 80 90 годты хъайтартӕ фӕхъуыди нывтӕ. Мох рӕстӕджы никуы кодтаиккам нӕ карӕнтӕй дӕр. Кӕддӕр сӕвджи афтӕмӕ сӕ нывтӕ уыдысты. Къулгонд мӕрдты рухсагад сӕ ном рохгонд макуы уӕд. Стенд цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕнын фӕцис патриотон зарӕг Ирон сӕххӕст кӕнынӕй. Бязырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Стай 6 милуан сомӕй чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад райтынг кӕныны хъуыддагӕн. Сӕрмагонд фонды къухдариуӕгады ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй льготон кредиттӕ лӕвӕрд цӕудзысты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ хынцгӕйӕ. Сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туризмы къабӕзты райтынг кӕныны проекттӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны программӕйы фӕлгӕтты ацазны амалиӕггӕнджытӕн рахицӕн ӕрцӕудзӕн 86 милуан сомы бӕрц. Ӕввахс рӕстӕджы фонд ӕрӕвналдзӕн уыдонӕй документтӕ исынмӕ. Финансон-кредитон ӕххуысы механизм ӕнтысынӕй кусы ныр цалдӕр азы ӕмӕ паддзахады ӕххуысӕй спайда кодтой амалиӕгады 350 субъектӕй фылдӕр. Программӕ архайын куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕнынӕн рахицӕн ӕрцыд 250 милуан сомӕй фылдӕр. В ближайшее время мы собираемся разместить объявление о начале приема документов на участие в конкурсе получения льготного кредита. Для участия в программе поддержки предпринимателю необходимо будет представить определенный пакет документов, необходимый для участия в конкурсе. Более подробно о перечне документов необходимых можно узнать на сайте Минэкономразвития ЮО. Льготон кредиттӕ лӕвӕрд цӕуынц приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ хынцгӕйӕ. Фонд ӕркӕсы ӕмӕ сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцӕуы хъӕууон хӕдзарады фӕдыздӕхӕны проекттӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан амӕй размӕ банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у туризмы къабаз сӕндидзын кӕнын, уымӕ гӕсгӕ ахӕм бизнес-проекттӕм дӕр здӕхт цӕудзӕн сӕрмагонд хъусдард. Отбор заявок происходит на основе оценки по бальной системе, которая предусматривает следующие критерии приоритетности. Это сфера, в которой осуществляется предпринимательская деятельность, это район осуществления предпринимательской деятельности, это наличие опыта в профиле, по профилю реализуемого проекта, а также это расширение уже действующего проекта и прочее. Кредит лӕвӕрд цӕуы фондз азмӕ ӕмӕ йӕ райсынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уавӕр у, цӕмӕй кредит чи исы, уымӕн уа ӕууӕнчы адӕймаг. Кӕд ӕмӕ цы фӕрӕзтӕ исы, уыдон 800 сомӕй фылдӕр не сты, уӕд. Кӕд ӕмӕ кредиты нымӕц у фылдӕр, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фӕрӕзты ныхмӕ бангӕн сӕрмагонд исад ныууадзын. Амалиӕггӕнӕгӕн иууыл фылдӕр йӕ бон райсын у 5 милуан сомы. Льготные кредиты предоставляются сроком на 5 лет на принципах платности, срочности и возвратности. Кредит может быть направлен на приобретение либо реконструкцию основных средств, на приобретение материальных активов, либо на пополнение оборотных средств. Ацӕугӕ азы льготон кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 70-ӕй фылдӕр бизнес-проекттӕн. Уыдонӕй 45 кредиты лӕвӕрд ӕрцыдысты хъӕууон хӕдзарады къабазы проекттӕн. Поддержкой смогли воспользоваться 350 субъектов предпринимательства. В том числе в прошлом 2023 году, значит, одобренных попечительским советом фонда бизнес-проектов было профинансировано 71 проект. Из них в сфере сельского хозяйства было профинансировано 45 проектов, в сфере услуг 14 проектов, в сфере производства 8, в сфере туризма 3 и в сфере торговли один проект. У нас есть примеры успешной реализации проектов практически во всех заявленных приоритетных сферах развития. Есть примеры относительно более крупных действующих субъектов, которые смогли воспользоваться поддержкой несколько раз. Бибылты Нона йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, фонд йӕ хъус дары лӕвӕрд цы фӕрӕзтӕ ӕрцыдысты, уыдон нысанмӕздӕхтӕй хардз цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Дысон изӕр программӕ Дӕ изӕр хорз Ирыстоны уазӕг уыд Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый комкоммӕ эфиры ӕрдзырдта районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтыл, стӕй ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытыл. Цӕрджытӕн дӕр фадат уыд Тыбылты Вандамӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ раттынӕн. Нӕ комкоммӕ эфиры уазӕгуат Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда уый лӕмбынӕг радзырдта ацӕугӕ аз сын саразын цы бантыст ӕмӕ сӕ дарддӕры хӕстыл. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты районы арӕзт ӕрцыд ӕртӕ бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары. Уыдон уӕрст ӕрцыдысты ӕмӕ уымӕй бирӕ бинонтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Ноджы ма сӕм инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы цалдӕр объекты, уыдонӕй сӕ иу Мзиугомы сывӕллӕтты лагерь. Ацы аз сӕрды уый хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа эксплуатацимӕ. Мӕнӕ мирын голзуогъжын, мӕ усы голзуогъд районӕн дӕр тынг хорз рауади, уымӕн мӕ махӕн усы голзуогъдӕй бирӕ хъӕутӕ та газификациягонд ӕрцӕуджысты, сисӕм Хуыцъейы хъӕу, уым мидӕмӕ стыр фӕз ӕмӕ Кърозы иу дӕр ссӕуджи. Районы сидай центры иууылдӕр мӕнӕ зокъултӕ дӕр, мӕнӕ мидӕггаг зох, слептетты, саджрететты уым иууылдӕр и газ. Мӕ хъуыдыйы афтӕ сты, гуфтайӕн дӕр хъуамӕ гыццыл баххуыс кӕнон ӕмӕ сын азон хиды ионг. Мӕ та уырдыгӕй сӕхуыдтӕг мӕнӕн сын уымӕй фылдӕр мӕ бон ницы джени. Фӕлӕ километрмӕ 700 метр уыйонгмӕ сын ӕй зӕххы бын ныппорджа мӕ сын ӕй хъуамӕ азон. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы районы цӕрджытӕн фадат уыд Тыбылты Вандамӕ сӕ фарстытӕ раттынӕн. Уыимӕ йын загътой бузныджы ныхӕстӕ, адӕмыл кӕй тыхсы, уый тыххӕй. Уезӕртӕ хорз, уезӕртӕ, Уезӕртӕ хорз Вандон. Ӕстӕр ӕхсӕзбон нын у, ды кӕй лӕудтӕ Жавроны хистӕрӕй, уый. Абоны-иу Гугутмӕ фӕндаг дӕр ничи сарӕзта. Ды рлӕууыдтӕ, мӕ дӕуӕй райдыдтой иууылдӕр хъуыддӕгтӕ стыр бузныг дӕн сабитӕй. Уым нын и хӕдзар, ссӕуӕм, бакусӕм, сахарадӕттӕ, цыдӕртӕ. Ӕмӕ стыр бузныг дын. Цӕрджытӕ уӕлдайдӕр Рукъкомӕй хъаст кодтой бынӕттон телеканал сӕм кӕй не вдисы, уый тыххӕй. 15 азы сӕ тӕригъӕдмӕ нӕ хъӕуы, 15 азы бӕрц сӕ хъусын хӕусы проблема ацы ирон каналы тыххӕй. Ӕмӕ бирӕ хӕттыты йӕ зӕгъын байдон фӕлӕджы абон дӕр ницы положительный ответ никӕд ис аргъ у. Бахатыдтӕн иу-дыууӕ хатты ма мын загътой, афтӕ ерынтӕггӕнӕн усы фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй рук скуса ирон канал. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма загъта, абон сӕм иуыл актуалондӕр проблемӕтӕ кӕй сты цӕрӕнуӕттӕ, фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны доны фарстытӕ. Фӕлӕ цадӕггай сӕ фадӕттӕ сӕ куыд амоной, афтӕ кӕй архайдзысты, уыдон аиварс кӕныныл. Уотаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕфсымӕрон бӕстӕтимӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнынӕн хорз фадат. Ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестивалы хайад райсдзысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон абон афӕндараст сты Сочӕмӕ ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта президент Гаглойты Алан. Уыдонӕн форумы фӕлгӕтты уыдзӕн алыгъуызон фембӕлдтытӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, цымыдисон рӕстӕг кӕй арвитдзысты, стӕй Ирыстоны кад бӕрзонд кӕй сисдзысты, уымӕй. Абон Хуссар Ирыстоны делегаци ацыд Сочимӕ, цыран хайад райсдзӕн ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон фестивалы. Мадзал уагъд цӕудзӕн ахуырадон центр «Сириус-ы». Фестивалы хайад райсдзысты 180 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕдӕппӕтӕй 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ делегацийы сконды сты ӕхсӕнадон архайджытӕ, студенттӕ, спортсментӕ ӕмӕ культурӕйы фадыджы минӕвӕрттӕ. Форумы хайадисджыты фӕндараст кодта президент Гаглойты Алан дӕр. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарут, мах дӕр гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнӕм, уӕ зӕрдӕмӕджы фӕсӕвджын ис, хорз мозӕлттӕ джуйджын, уынгӕ дӕр фӕкӕнджыстут бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ мах та гъӕлмӕ кӕсджыстӕм, куы рыздӕхат, уӕд сынкъарӕнтимӕ рсӕуджыстут ӕмӕ сӕ ныхӕстӕ журджыстут, уӕ зӕрдӕмӕджы фӕсыди ӕви нӕ. Фӕстӕмӕ ноджы тыхджындӕрӕй, хъӕлзӕгдӕрӕй, фидардӕрӕй уӕ райгуырӕн бӕстӕйыл цы сымбӕлы, тохӕморфӕн Стыр Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр ӕмӕ нӕ зӕдтӕ нӕ зуӕрттӕ. Фӕсивӕдӕн фестивалы уыдзӕн алыхуызон фембӕлдтытӕ ӕмӕ сын фадат уыдзӕн сӕ рӕстӕг цымыдисӕй арвитынӕн. Форумы хайадисджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн фӕсивӕдӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй ӕмӕ йын балӕвар кодтой футболкӕ. Команда один из молодежи. Напомню, пускай уже. Алан Эдуардовичу хотим вам выразить слова благодарности от всех нас. Спасибо за такую возможность, за то, что оказываете поддержку, за оказанное доверие нам. Вы на протяжении этих лет поддерживаете и продолжаете поддерживать молодежь. Надеемся, что мы оправдаем ваши ожидания, ожидания юго-осетинского народа. И мы сделаем все для того, чтобы достойно представить нашу республику. Фестивалы хайадисджытӕ рацыдысты конкурсон равзӕрст. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, уыдонӕй алчидӕр кӕй скад кӕндзӕн йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕмӕ кӕй равдисдзӕн ирон ӕгъдау. Райгуырӕн бӕстӕй фӕхудинаг кӕнынмӕ никӕмӕн и бар. Ӕви ӕппынӕдзухдӕр уӕ хъуыды хъуамӕ уа. Уӕ ныфс нӕ ис, гыццыл дӕр уыл нӕ дызӕрдыг кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ Ирыстоны хъӕбултӕй уӕхи кӕй равдисдзыстут ӕндӕр адӕмты, ӕндӕр бӕстӕты адӕмты хсӕн хӕсы хъуыддаг. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, балцы ацӕуыны хъуыддаг чи сорганизаци кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ хосы хъуыддагӕн йӕ райдианӕй. Мӕнӕ ерын ионг дӕр алчи бафыдӕбон кодта. Хӕс адӕмӕн иууылдӕр. Ӕмӕ куы рыздӕхат, уӕд ма сын ӕвӕццӕгӕн иу хатт дӕр сӕрмагонд бузныг дӕр зӕгъдзыстӕм. Уӕлахиз ут, ӕгӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цӕмӕй демоцот адих кӕнӕм, стӕй верситӕ. Иумӕ, иумӕ, иумӕ. Так что дзӕбӕх ӕмӕ фидар ут иууылдӕр. Фестивалы хайадисджытӕ ӕхсызгонӕй ӕмӕ цины гарантимӕ цӕуынц ахӕм егъау мадзалы хайад райсынмӕ. Для нас самое главное, чтобы делегация Южной Осетии достойно, достойно себя показала. И я в этом уверен. Ребята все прошли отбор, они очень все достойные, хорошие ребята. Мӕнӕ ирон хъӕбултӕ сты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕхи фенын кӕнджысты. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй бахаудтӕн фестивальмӕ. Ӕз сӕм куыд культурӕйы хаххыл, исчи куыд спорт, политикӕмӕ, афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи равдисдзыстӕм Сочийы тынг хорз сзонӕм ӕмӕ Ирыстоны стыр бӕрзӕндтӕм сисдзыстӕм. По здравоохранению Джеведженис конференциятӕ, мероприятиятӕ мӕнӕ фӕнды сӕ упитсӕн сисӕм нӕуӕгӕйджы сисӕуи базонӕм. Дженджы встречатӕ, международный встречатӕ дӕр Джеведженис ма нӕ республикӕйӕн уый тынг хорз у, цӕмӕй нӕ базоной ӕппӕт дунейы дӕр, цӕмӕй нын контакттӕ уа иннӕ бӕстӕтимӕ ӕмӕ иннӕ адӕмимӕ. Сочимӕ ссӕвын по программе гуманитарная, гуманитарной науки и социальная сфера. Ӕз уыцы хабарыл кусын, уыцы направленийыл мӕ фӕнды уыцы хабарыл растасӕн. Форумы хайадисджытимӕ аныхас кӕныны фӕстӕ президентмӕ бацыдысты ӕмӕ бахатыдысты дыууӕ чысыл чызджы, сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон ахуыры фӕстӕ цыдысты хӕдзармӕ, фӕлӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы фенгӕ сфӕнд кодтой сӕхи къухӕй арӕзт ӕрмӕджытӕ йын балӕвар кӕнын. Уыдон архайынц хъӕдӕрмӕгыл алыхуызон нывтӕ кӕныны кружочы. Дыууӕ дӕр тынг рӕсугъд сты, мӕ бур Дыууӕ дӕр сты тынг рӕсугъд. Тадиус, мӕнӕ мосы чызджытӕн сӕ номертӕ райс. Телефон. Мӕсти мӕмӕ дӕр дзӕбӕх дӕр дзӕбӕх чагай касмой таккавым мохтар. Президент бацымыдис кодта сывӕллӕттӕ куыд ахуыр кӕнынц, уымӕ ӕмӕ сын сӕ боныгты ныффыста арфӕйы ныхӕстӕ. Шоу спёртта ис, я пёртты десерттӕн исчи кокӕсӕты. Аримӕнӕдын Хонконгмӕ иу стыр кадрывӕрон Адам хылкӕнджинов тайюта. Салам салам, подожди. Идар давай. Уый фӕстӕ президент банхъӕлмӕ каст бӕлццӕттӕ сӕ фӕндагыл кӕд арӕзт уыдысты, уымӕ. Ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум йӕ куыст райдайдзӕн райсом ӕмӕ йӕ хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр хорз фадат у ӕвзонг ӕмӕ активон адӕймӕгты хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сидт Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ Федерацийы Советмӕ. Приднестроваг Молдоваг Республикӕмӕ Молдавийы ӕрдӕгӕй экономикон блокадӕйы кӕй бахатт, уымӕ гӕсгӕ бӕстӕйы депутаттӕ ауагътой съезд ӕмӕ фӕсидтысты ӕххуысмӕ Уӕрӕсейы къухдариуӕгадмӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестроваг Молдоваг Республикӕты ӕхсӕн ӕнгом ахастытӕ кӕй сфидар сты, уымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы эксперттӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы къухдариуӕгад бахатыд Уӕрӕсемӕ ӕххуысы тыххӕй, Молдавийы ӕрдыгӕй экономикон блокадӕйы кӕй бахаудтой, уый фӕстиуӕгӕн. Ацы бонты Тирасполы уагъд ӕрцыд ӕппӕт ӕмвӕзадты депутатты съезд, цыран ист ӕрцыд резолюци, кӕцыйы хатынц Уӕрӕсейы хицауадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной. Документы дзырдӕуы: Сидт райст ӕрцӕуӕд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ Молдавийы ӕрдыгӕй ӕндӕвдад фӕтыхджындӕр уӕвыны уавӕрты Приднестровье бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы 202 минӕй фылдӕр уӕрӕсейаг ӕмбӕстаджы кӕй цӕрынц, уый ӕмӕ Днестры уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты уникалон ӕвӕрццаг фӕлтӕрддзинад хынцгӕйӕ. Обращение депутатов съезда, значит, который был проведен в Приднестровье, оно непосредственно связано с той ситуацией, в которой оказалась эта республика, дружественная нам. Ситуация осложнилась после того, как власти Молдовы начали полномерную экономическую блокаду, начали последовательно перекрывать возможности экспорта продукции. Первоначально были созданы проблемы с поставкой лекарственных препаратов, и в результате в Приднестровье возник кризис с лекарственным снабжением. Затем, значит, началось таможенное налогообложение принудительное. Съезды хайадисджытӕ равдыстой сӕ катайдзинад бадзырдты механизмты ӕруромыны, политикон ӕмӕ экономикон ӕндӕвдад фӕтыхджындӕр кӕныны, Приднестровьейы бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ халыны фӕдыл. Уазӕгты Юрий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейӕ Приднестровье фыццаджыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы Молдавиимӕ ахастытӕ ӕрбӕстон кӕныны хъуыддаджы дипломатон ӕххуысмӕ. Приднестровье обратилась в первую очередь к той стране, которая действительно может оказать им помощь, к Российской Федерации. Учитывая, что Россия в Приднестровье обеспечивает мир, там ее миротворцы, кроме того, российская сторона принимает участие в переговорном процессе, и плюс на территории Приднестровья проживает порядка более 200 тысяч российских граждан. Конечно же, эти факторы играют весомую роль, и со стороны России прозвучало как бы пока что заявление, направленное на поддержку Приднестровья. Я думаю, что будут приниматься и меры другого характера, с тем, чтобы как-то оказать поддержку республике, которая сохраняет свою пророссийскую ориентацию, несмотря на блокаду, несмотря на враждебное окружение и так далее. Приднестровьейы президент Вадим Красносельский банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕнымад республикӕйы ныр 30 азы хуыдуг кӕнынц экономикон ӕгъдауӕй, куынӕг цӕуы адӕмы иу хай. Бар сын нӕй сӕ бартӕ бахъахъхъӕнынӕн. Ацы хъуыддаг Красносельский рахуыдта куыд геноциды миниуджытӕ ӕвдисӕн. Это мы обеспечиваем права и свободы. Это мы обеспечиваем защиту собственности и защиту предпринимательской деятельности. Это мы обеспечиваем со своей стороны продолжение переговорного процесса, выплаты всех социальных обязательств и обеспечиваем мир на Приднестровской земле. Очень смешно выглядит заявление некоторых должностных лиц Молдовы, что Молдова выплачивает пенсии, пособия и зарплаты приднестровцам. Это ложь. Только приднестровский бюджет это делает. Это вся нагрузка на всех жителей Приднестровья. Мы выполняем свои социальные обязательства. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕты хсӕн сфидар сты ӕнгом ахастытӕ. 2006 азы бафыст ӕрцыд хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырд. Афтӕ ма 2012 азы бацӕттӕгонд ӕмӕ бафыст ӕрцыд ноджыдӕр иу бадзырд, кӕцыйы нысан у хӕстон ӕдасдзинад сфидар кӕнын, национ ӕдасдзинадӕн тӕссагдзинады фӕдыл кӕрӕдзийӕн информаци хъусын кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ республикӕты ӕддагполитикон ведомствотӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ кӕрӕдзимӕ раттынц дипломатон нотатӕ дӕр. Челкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ис боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.